Pertanyaan ataupun masalah nyang keulhèe, meunyoe sidroe ureueng agam na aneuk, neumeukawen ngon sidroe ureueng inong nyang na aneuk cit. Nyoe sang aneuk laén-laén nyoe. Tateukeudi laju aneuk ureueng agam, agam. Aneuk ureueng inong, inong. Ya, keu meukawen dua geuh. Nyang jeuet keu peurtanyaan, na kheueh seubot mahram antara dua droe aneuk nyan? Nyan untuk menjaweueb peurtanyaan nyan talakée keuseudiaan Abi di Peulalu. Pada Abi di Peulalu kamoe peusilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabannya, di antara aneuk tiri suami ngon aneuk tiri isteri tidak seubot mahram, sah kawin keudua-duanya. Matan kitab I'anatut Talibin, juzuk 2, halaman 281, 283. Wa syurita fiha ail mankuhah adamu mahramiyah bainaha wa bainal khatib binasabin au rida'in au musaharatin. Syarat di antara calon dara barô dan linto barô bék na seubot mahramiyah, baik mahramiyah deungon nasab keuturonan ataupun ridha sapat piep susu ataupun musaharah martua. Aneuk tiri suami, aneuk tiri isteri, ah watée lôn kalon hana seubot di antara nasab ngon dua jih nyan, ridha hana, musaharah hana. Maka meunurot hemat lôn tuan, di antara dua ureueng nyan hana mahramiyah, sah kawin keudua-duanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyan lôn rasa na peureulée tambah, ha? Ka teujawab, ya? Ka hana peureulée lé tambahan. Jeuet beutôi. Nah. Jadi, untuk pertanyaan nyang keulhèe, aneuk tiri dari suami deungon aneuk tiri dari isteri. Jeuet jimeukawen dua. Lagée mak ngon ayah jeuet meukawen, ijih pih jeuet meukawen dua. Ah, balas dendam. Balas dendam, ngat tahawa ju. Hana lé peureulée keu rumoh. Tambahan di teuk, pernah lôn ikot pengajian bak almarhum Abu Panton, malam Rabu beuet ureueng tuha. Lôn roh lam ureueng tuha. Na peurtanyaan, nyang lheueh nyan, Abu, aneuk tiri suami ngon aneuk tiri isteri sah meukawen dua? Jawab Abu almarhum, sah. Lôn meutamah yakin deungon jawaban beliau.